Pa ne, mi ništa, evo, u bolnicu došli smo ovdjena, ne, Dragana jedna rođaka, smistili su ovdjena, pa došli smo da posjetimo go, nego doktor ne je završio vizitu i rekao će mi da začekamo, pa oni će ne pozove nas, drememo tu ko sojke, evo, noć ne upati ko maj. Nego ja, srce ti se straši, koga sam otoč srela u han, kad je na pijac. Ako sjećaš se ti onaj Vlade iz Urmanicu, toj dva brata su Stojani i Vlade u Urmanicu, živili takvog i Staniša Pokojan. On srtregi njih sa ono imanje kad raspodelju vaše, on reke koj me mene dočuva, ja na njega sve će mu ostavim i umre on, nema se, nigdje prepisa, nigdje ništa, oni se razgrabiše, koj će, što će, ovaj ja sam da ti čuvaja, ovaj vika, ja sam natam, nava, mula, peka i ništa, ništa, ništa. I oni se posvađaše, zavadiše se i jeve gi 15 godine ne zbori. 15 godine ženu ne zbori, ja vikam u na onoga Vlade, ne valja, ne valja dva brata da ne zbori, se vi gušu, izvini mu se, pomirite se, oni ne, eve ne sreće gi neka fatila. Na oba žene raci fatiše, na onoga Stojana čerka, oda vas se razvodi se, oda vas se razvodi, eve sad kurveštija, raspuštenica, slepuća se po ulica, ja mislim da one i drogeraške postanala. A na ovoga, na Vlade, pa sin pobegnaje u Nemačku, nit dodi, nit se javlja, nit pituje, nit živi žali, nit mrtvi oplakuje. Neće, to ne valja kad bratnja ne zbori. Ja na ovoga mojega vikam, pozovi ga mile be u Švedsku. On kakav je, takav je, ali brat je, pite ga kako si, što si. Ah, što je? Vikam, ne zboriš preko tarabu, nego na telefon, to je plaća se. Ona me pozvala, ne sam ja pozvala. Kakva si tijela, pa šetina, pa to u bel svet nema, steram ti ga, majke, u pičku ja. Aj ne jedi govna, aj okreni se tam gledaj. Eme, ljudi provodi, gledaj što su buk. Eme, te usta. Ne vodi be nigde, ne vodi be za bil kuću be, u kluce u glavu zaključaj. Jebem ti seme, vodim te, a ne brukaš ti ovdjena. Ili si za u grad pička ti materina da ti pička materina? Ej, Zorice, aj molim te da čujemo se mi kad ne može, ja od ovoga ne može se zvori. Ne može, ja i pretvorija se u uvo, načuvija se da čuješ što pričam ja.